Baik, kali ini saya akan unboxing yaitu busi bridge. Saya membelinya di Bukalapak. Saya membeli ini tipe bridge premium JS ya, versi yang tertinggi ya. Versinya yang tertinggi itu ada yang buat untuk balap ya. Nah, ini yang keduanya ya. Aduh, sobek ya. Ini di sini ada keterangannya ya. Premium JS. Ini kita bisa lihat ya. Dan ini saya membeli ini untuk tipe motor, ada juga untuk mobil ya, khusus mobil. Ini ada bisa motor atau bisa mobil yang premium LGS sama premium Evo. Oke, kita langsung buka ya barangnya. Ini dapat stiker banyak ya, stikernya. Dan ini ada bukti pembayarannya. Saya membelinya di seller resminya Bridge ya, yang ada di Bukalapak. Tipenya Usino Premium JS AR12 ZS. Saya membeli ini dengan harga 335. Kita akan buka ya. Sesuai dengan harganya, tipe AR12 ZS premium 1208. Harganya cukup mahal ya, 335 di Bukalapak. Isinya seperti ini. Ini bisa digunakan motor 150 cc, 250 cc, sampai yang 1000 cc bisa. Kalau kita membeli busi ini harus ditanyakan dulu tipe motornya ya. Untuk bahannya ini ya, busi berbahan perak dengan keramik, teknikal khusus. Busi bridge premium JS ini merupakan salah satu varian produk premium dari busi motor injeksi bridge. Busi yang dibuat di Republik Ceko ini diproduksi dengan bahan dasar silver di elektroda tengahnya dan memiliki celah percikan yang spesial. Di ujung businya dengan desain ujung busi yang mampu membuat percikan 3 kali 360 derajat. Jadi silver ini merupakan material terbaik yang mampu mengantarkan panas dan listrik secara maksimal. Oleh karena itu, hal tersebut busi bridge premium JS ini mampu menghasilkan percikan secara dinamis sebesar 3 kali 360 derajat yang mampu menghasilkan pengapian yang lebih maksimal dan konsisten sehingga dapat menghasilkan laju kendaraan yang lebih maksimal. Mungkin itu penjelasan sedikit ya tentang busi bridge. Oke, mungkin itu aja unboxing dari saya. Sekian, terima kasih.